Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Roti anget 2000-an. Dulu dah. Kayak gue denger suara tukang roti anget nih kayaknya nih. Dari kemarin aja cariin kagak ada. Mana ye abangnya? Ngelongkong, apa kabar? Lagi ngapain kong di situ kong? Celingak-celinguk aja. Ada yang dicari kong? Lu Jali, gue lagi nyari, mana ya? Gue lagi nyari tukang roti anget. Tadi kayaknya dari sini dah. Aduh, mana ya? Oi, roti anget, di mana lu? Gue pengen beli nih. Lah, si abang sama si empok nyariin roti anget juga itu. Waduh, pada nyariin tukang roti anget ya. Kemana ya kira-kira tukang roti anget ya? Tahu dah, pala gue sampai puyeng nyarinya. Tiap hari denger suaranya doang, ai cari sampai muter-muter kesana kesini kagak ketemu tuh tukang roti anget. Niat jualan kagak sih tuh tukang roti anget? Gua mah curiga dah kalau sebenarnya tukang roti anget nih cuma ngeprank. Dia lagi buat konten ngeprank buat video YouTube kayaknya. Lah habisnya aye udah lapar ini nungguin pengen makan roti anget. Ilok denger suaranya doang, dicari mondar-mandir kagak ada. Aduh, Bang Empok, di tempat lo begini juga kagak tukang roti angetnya? Lah iya bener kong, kayaknya mah begitu. Di tempat ayah juga begitu. Kedengaran suaranya doang nih ya tiap pagi, kalau kagak sore. Padahal nih mulut udah teriak-teriak nih, bang beli bang, beli bang. Nah sama si Empo juga udah teriak kapan po ya, tapi kagak denger. Pasti cari kagak ada tukang rotinya. Kemana ini kira-kira? Apa jangan-jangan tuh tukang roti anget hantu ya bang ya? Setan begitu. Lah ilok tiap kita cariin kagak ada. Tuh tanya aja sih Mpok. Iya bang, iya aye saksinya dah. Orang aye udah nungguin nih ngejerogok depan rumah kagak ketemu tuh tukang roti anget. Dah ilok ada setan jualan roti anget. Lagian pening jualannya juga pagi sama sore. Masa iya setan kepagian apa kesorean? Kagak mungkin dah kayaknya. Itu mah emang beneran jualan kali. Lagi ngomongin apa nih? Kayaknya rame bener, seru bener. Ikutan ah. Begini po, Aye, Mpok Indun, Engkong sama Bang Jali lagi ngomongin tukang roti anget. Yang kalau ada suaranya, terus pas kita pengen beli keluar kagak ada tuh tukang roti angetnya. Nah, Aye bilang apa jangan-jangan tuh tukang rotinya hantu kali ya? Terus malah kata si Engkong, jangan-jangan tuh tukang rotinya cuma ngeprank doang, bikin konten. Kagak niat jualan gitu, Po. Empo pernah kagak beli roti anget yang kayak gitu? Oh iya bang, pernah bang. Waktu itu sampai ayah Uber, kan ayah denger nih ada roti anget 2000-an. Ayah Uber dah tuh bang. Nah, pas bener nih, pas nyampe di sini nih di depan toko material ini nih, ayah kagak ngeliat lagi bang, tuh tukang roti angetnya ngilang. Ayah ngeri bener dah bang dah. Udah dah, semenjak itu ayah kagak pernah nyariin tukang roti anget lagi bang. Ngeri. Wah kalau emang bener begitu mah ini mah udah meresahkan bener ini tukang roti anget. Kudu dilaporin ke Pak RT ini mah. Ya kali, masa kita dihantuin sama setan penjual roti anget. Roti anget 2000-an. Alhamdulillah, udah kagak error lagi nih speakernya. Kalau kemarin pan, ya ilah baru keluar rumah. Baru bunyi bentar, udah mati speakernya. Alhamdulillah karang mah kagak dah. Coba ya tes lagi dah, demen banget ya denger suaranya. Roti anget 2000-an. Kong, itu tukang roti anget Kong. Coba tanyain Kong, dia setan apa orang Kong? Lalu songong banget Jalin nyuruh-nyuruh gue. Kan lo tadi yang bilang kagak ada setan pagi-pagi. Ya coba lu tanyain sana dia setan apa orang. Aduh, gue mau ogah nih, perut gue mendadak mules. Udah dulu ya, gue kebelet berak ini. Abang, empok, jadi kagak tuh mau beli roti anget katanya. Kagak jadi bang, kagak mau ayo bang cepetan bang kabur bang, ayo takut. Bang, ada kenapa ya? Kok pada kabur semua? Ngeliat aye kok kayak ngeliat setan sih? Kenapa sih? Padahal kan aye cuma pengen nawarin dagangan aye ini roti anget. Pada mau beli kagak? Kagak po, kagak po. Di orang-orang kok pada aneh ya? Ngapa sih? Ada yang salah emangnya sama aye? Ah, bodoh amat deh. Yang penting speaker aye udah kagak error lagi. Aye nyalain ah. Lah, kok suaranya jadi begini? Gimana urusannya nih? Ya ilah, error lagi. Ah, kudu balik lagi nih ma aye ah. Pusing deh ini ngurusin speaker rusak terus. Ah, tapi enak juga nih lagu buat joget. Joget dulu lah bentaran.